สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM อีกครั้งนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่เกม Genshin Impact อีกแล้ววันนี้ไม่ได้มาไกด์เรื่องอะไรครับมาเดินเรื่องกันต่อดีกว่า So this holy lyre de Himmel is one of the most treasured items in Mondstadt. It's the lyre that Barbados used to play. With it, perhaps I can help Dvalin draw his gentle nature back out of this nightmare he's going through. Will it really stop Storm Terror from causing more damage? Of course! I'm the best bard in the world. There's not a single song I do not know, no matter if it's from the past, present, or future. Look me in the eyes. Do you not find me trustworthy? So how can we get the holy lyre? It's said that it's enshrined deep within the cathedral, somewhere safe. I'll go take a look around. You can come if you want. Let me handle this. Hello there, sister. May the Animo God bless you, young bard. How can I help you? Actually, I know a secret that can save Mondstadt from its current predicament. Oh, what a blessing from the god of Animo! But you should report that to the Knights of Favonius. Because you, dear sister, are able to help. I'd like to borrow the Holy Lyre. With it, I'll be able to help Storm Terror. Please see yourselves out. What? It's a vicious dragon indeed, but once the acting Grand Master makes up her mind, nothing can stand in the Knight's way. That's simply not acceptable. Wouldn't Storm Terror end up getting killed that way? That foolish beast betrayed the winds. Not even the god of Animo themselves would forgive it. Please, I beg of you. I'm afraid not, little bard. Strange. Somehow I feel so bad rejecting this sweet child. Then, I guess I'm left with no other choice. I cannot hide anymore. My disciples, rejoice! Behold, the god of Animo, Barbados, has descended. Shocked, aren't you? Don't you just want to cry out and rejoice? How does it feel to finally meet the god you've been serving? If there's nothing else, I'll be going back to handle the cathedral's paperwork now. ถูกมองเพอเจอร์ Wait! เป็นเทพจริงเหรอต้องถึงมือเราซะแล้วสิแอนตี้ Huh? She didn't even bat an eyelid. But I have at least learned what I wanted to know. She didn't deny that the cathedral is enshrining the Holy Lyre. Now, since you're the hotshot of the Knights of Favonius, maybe you can give it a shot. เป็นคุยซิสเตอร์เองใช่ไหมเนี่ยไม่พ้นอีกแล้ว Barbados bless you. I know you. You and Amber saved Mondstadt that day. So what brings you here? Tasks from... Is that so? Not that I don't trust you. It's just that a suspicious bard came looking to borrow the Holy Lyre as well. He's full of nonsense and even called himself Barbados. He must be up to something. There are regulations in place for the use of the Holy Lyre. Currently, it's only used in Ludi Harpastum. Signed documents from the Grand Master, Seneschal, and Community Representative are all required. So, may I see the document from the Knights of Favonius? A signed document is required. Without it, there's not much I can do. Now, if you'll excuse me, I really am quite busy as of late. Oh. It didn't work. ซับซ้อนอีกแล้วเรื่องนี้ I knew it. You knew it? I just wanted to know how influential the hotshot of the Knights of Favonius is. You see, the best warrior should always be presented with the best sword. And yet, does the story not make for a fitting ballad? So what are you trying to say? That we're not good enough? No, that's not it. More of a commentary regarding Mondstadt's inability to see the warrior standing right before its very eyes. Very well. Looks like borrowing it is not going to be possible. Today we stand for free will. Any suggestions? Come now, speak up. That's what free will is for. Look at you, sidetracked from the start. But seriously, you're more suitable for the job than I.
Aside from singing, I don't really have any other talents. Besides, if I was caught, I'd have no one to right the grave injustice of my arrest. How can it be a grave injustice if you got caught stealing red-handed? But things are different for you. You are the superstar of the Knights of Favonius. Should you get caught, you would easily be able to talk your way out of it. The guards here, it seems they're off duty throughout the night. If we manage to seize this opportunity, it should be smooth sailing from here. Stop mentioning us getting caught! What do you say? ให้ไปขโมยแล้วโอเค Yes. Seems I did mention that. Your point being? Why does your decision hinge upon whether or not I am a god? Paimon will fill you in on her background story when we get the time. Huh? คนดีอีกแล้วเข้าไปที่เมนู Primal ต้องการรอเวลาข้างหน้ารอจนถึง 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นต้องออกไปข้างนอกเหรอ Race you! โอเคครับเขาบอกให้ time skip เวลาโอเคพระอาทิตย์ตกแล้วไปคุยกับใครล่ะนี่ Sinner, what should I get to take back to Lily? Don't be shy. Go! อ๋อโอ้โหเราก็ไม่ได้อ่านเควสอันนี้ก็ Dada, what's that man? นั่นนะเอาวิหารก่อนก็เข้ามาใหม่ซับซ้อนจริงๆเลยเควสเนี่ยไม่เข้าใจเลยโอเคเข้ามาได้แล้วครับหลังตอนเย็นนะผมก็ยืนมึนอยู่พักหนึ่งเราจะมาขโมยของกันไม่ใช่คนแบบนี้เลยเนี่ยเข้าไปห้องใต้ดินครับเอาละเข้ามาจนได้ครับ sneaking อ๋อมีแอบด้วยอ๋อโอ้โหเควสอย่างนี้มีติดเฟลนะครับเนี่ยโดนจับได้ทำไงนี่เริ่มใหม่เหรอเซ็งเควสแบบนี้โบสถ์มันโคตรซับซ้อนบอกเลยจี้เสร็จไม่เห็นตกใจหมดเจ็ดเควสเนี่ยครับอย่างนี้ก็ได้สนิจริงเร็วเข้าเดี๋ยวมีคนไม่เห็นเร็วเข้าหมอบโอ้โหใครทำพลาดเนี่ยไม่รู้ว่าไงนะเควสอย่างนี้เลยเหมือนแบบเขาให้โอกาสไม่ให้เราพลาดโอเค Who are you? ใครนี่ She disappeared. โดนขโมยซะแล้ว Freeze! What are you doing here? No, run! อย่าบอกนะให้กูหนีเองเนี่ย Follow me. หนีเร็วกว่ากูอีก
แน่ตกเลยไม่ไปไหนนี่เวรกรรมไปไม่ทันแน่เลยครับตกสะดุ้งตกเมื่อกี้นี้ไปไหนแล้วสงสัยต้องได้เริ่มใหม่ดูตรงว่าเอาชอบเกาะถึงแล้วโอ้โหมาครับมาเริ่มอีกใหม่ครับ round 2 ครับนี่ถึงแน่โดนลงไปอย่างสวยงามหนีเร็วกว่ากูอีกนะ Master Diluc, this is this week's accounts. The disaster has greatly affected business. Well, let's hope it all ends soon. หนุ่มผมแดงโผล่มาอย่างไรก็ไม่รู้ครับ Hi! We'd like a seat at your, least conspicuous table. The second floor has fewer customers. You'd be less conspicuous up there. But aren't you a bard? Why not sit front and center? Let's save the paid performance for next time. We'll be heading up now. See you in a bit. ทำตัวน่าสงสัยตลอด Keep an eye on them. There's something strange about that bard. I'll go ask around. Ask who exactly? The protectors of Mondstadt. Look, have you seen two thieves around? What happened? Why have you mobilized so many guards? Haven't you heard, Master Diluc? Two thieves are trying to steal the Holy Lyre. อ้าว Huh? How odd. Isn't it? The Holy Lyre is a treasure that was played by the god of animal themselves. Such a precious piece of cultural heritage. Why would one want to steal something they can't sell off? Would pay better to steal from my sellers. Huh? Sorry, off topic. Believe they headed that way. Understood. Thank you, Master Diluc. ช่วยเราด้วยนะคุยกันดีลูกขอไปทางลัดแล้วกัน Today, I think I'll have a glass of... You can put down that bottle you stole from behind the counter. something cold. Right. I want answers. Let me finish my drink first. I'll pay you. Well, with a performance. It's not about money. You seem too young to be drinking. No need to worry. When I started drinking, you were still... Oh, you want to ask, who's this? Am I right? He is Master Diluc, the boss of... the owner of this tavern. He's very famous. By the way, his dandelion wine is one of my favorites. Although most of the time I can only afford a bottle or two. I just heard about some thieves from the guards. For the record, I like your guts for trying to steal the Holy Lyre de Hamel. Even if you are fools. But we don't often get to see people like you. It wasn't us that stole it. The real thief is still out there. This is the hotshot of the Knights of Favonius. Why would someone so aspiring steal Mondstadt's sacred treasure? Hotshot? Oh, so it's you. So, you and the bard are close friends? Well, despite only being a passing traveler, you still offered your help to Mondstadt in its time of need. A shame you joined the Knights. The Knights of Favonius. Inefficient right from beginning to end. And towards the Fatui, weak and conservative.
Forget it. I don't feel like talking about it. Seems you don't really like the Knights of Favonius. Just differences in approach is all. I have my own hopes for this city. Now, answers. Why did you steal the Holy Lyre? You sure you want to know? It could implicate you in the affairs of the Knights of Favonius. That's fine. I somehow always end up implicated in their affairs. If I tell you the story with a performance, will you believe me? It depends. I'll make my own judgment. Then will I get paid? Your reward will range from anywhere between 5 Mora and the Holy Lyre. It all depends on your story. Very well. Let me put on a show. What did I just อย่าบอกนะจบแล้ว witness? เหี้ย This is confidential information. Why did you... Why? Perhaps the winds are changing. What say you, Master Diluc? Interesting. Give me some time. I'll organize some contacts. Outlander, as one of the knights, it seems you're not a suspect. Blonde is the only description on the wanted poster. You should be safe. As for the bard, however, it'd be better if you stayed in the tavern. No problem. I like taverns. Okay. Let's meet here tonight after the tavern closes. แต่มันไม่คุยกันเลยมันต้องรอให้ร้านเราปิดกูไม่เข้าใจ Wait, you're... Well, first of all, I contacted more than one person. Jeans Secondly, she came here as Jean herself, not as the acting Grandmaster. A Jean you would never see, even as an honorary knight. What a surprise. I heard about the Holy Lyre, but I never suspected it was you. So, the sound of the Holy Lyre can purify Storm Terror and return it to normal? Is that true? That's right. Your honorary knight is putting themselves on the front line to try and resolve this Storm Terror issue. Now that's the hotshot of the Knights of Favonius I'm talking about. Feels like we're breaking the law, though. I understand this kind of absurd explanation is hard to believe. But we can ask the bard to play the song again to try and persuade... I believe you. To persuade our stubborn command... Wait, what? I can't think of any reason for Dvalin's betrayal, given it was once one of the Four Winds. However, if it was poisoned in the battle over Mondstadt all those years ago, and then corrupted by the Abyss Mage after it woke up, we can't but as acting Grandmaster, I obviously cannot make such a statement publicly. Diplomatic pressure from the Fatui makes it hard for us to seek a peaceful resolution to the Storm Terror issue. People would think I've lost grip on the gravity of the situation. That's why I can only do this in private. That's one of the reasons I don't like the Knights of Favonius. What surprises me is that you would believe in Outlander so easily. My cautious and meticulous superior, even you trust him, don't you, sir? I already told you not to call me sir. Wow, this is really awkward. I have a rough idea of where the Holy Lyre de Hamel is. Nice recovery. She's really talented at changing the subject. The conflict between Mondstadt and Snezhnaya stems from the conflict between the 7 nations and their respective gods. The cryo-gods Fatui seem to be after the animo god's power. Right. If the Knights of Favonius publicly prevented an attempt on Dvalin's head, then the only other way to affect the animo god's power is to take the Holy Lyre. The number of Fatui that have come to Mondstadt is far from limited. I've already managed to coerce a few... Diluc has determined that the Holy Lyre is not being held in the Goth Grand Hotel. I imagine they don't want to leave something stolen in a place where it could be so easily found. Paimon
gets it. If too much of a scene gets made, then it becomes a big diplomatic issue. Such is the diplomacy between the 7 nations. Outlander, ready to go? โอเคได้ลุยแล้วยังเนี่ยอยากลุยแล้วให้ลุยสักทีเลยครับ Jean just said the Fatui are trying to take Dvalin's power for the Cryo God. I fear this might fall short of their true intentions. ที่ซ่อนตัวของประตู I think they intend to use Barbados' connection to the wind to draw him เข้า out. ปีนจริง Just like Lisa traced the source of the storm to the temples. Maman hasn't been seen for more than 1,000 years. ๆโอเคให้เราไปหาที่ซ่อนตัวของประตูเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนถึงใกล้ๆเลยนะ Forget it. I don't like having to pry. Here, take this. What is it? A disguise to protect your อยู่ identity. ไหนเนี่ย Put it on before you run into the Fatui. Fortunately, there's still one of Mondstadt's allies. At least... โอเควิ่งออกจากเมืองกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมได้คอนเทนต์ละเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำนี่ดีกว่า1 วันเราต้องทำอะไรบ้างในเกม Genshin Impact ดีไหมเพราะผมว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า1 วันเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างถึงจะแบบคุ้มค่าที่สุดใน1 วันมีอีกหลายอย่างเลยที่ผมอยากจะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจจะได้รู้ว่าจะได้ไม่พลาดสิ่งที่เนาะน่าจะทำอะไรเนี่ยรวบรวมวิส3 อันโอเคตอนนี้ผมขอยังไม่ทำไซด์เควสนะผมขอลุยเควสหลักก่อนรู้สึกว่าจะเดินเรื่องช้าไปหน่อยครับต้องรีบทำเควสหลักซะหน่อยแต่เกมนี้มันไม่ทำไซด์เควสไม่ได้ผมว่าไซด์เควสค่อนข้างโดดเด่นเลยนะค่อนข้างโดดเด่นเลยแหละไซด์เควสหรือเควสแบบกิจกรรมอื่นๆเงี้ยกิจกรรมทำรายวันเงี้ยค่อนข้างน่าสนใจเลยผมถามว่าทำไมไม่ใช้ฟาสต์ทราเวลครับผมถ้าคุณใช้ฟาสต์ทราเวลนะคุณจะพลาดสิ่งดีๆไปในชีวิตเกมนี้เพราะบางแผนที่เรายังไม่สำรวจใช่ไหมล่ะเราก็อาจจะแวะเจอนู่นเจอนี่ก่อนก็ได้ครับเพราะงั้นพยายามอย่าใช้ฟาสต์ทราเวลถ้าไม่จำเป็นใช่ครับอาจจะเดินนานครับแต่คุณจะได้อะไรที่คุ้มค่าแน่นอนผมมั่นใจหรือว่าเดินกินลมชมวิวไปเกมนี้ก็ไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นครับถือว่าศึกษาอยู่ใกล้ป่าเนาะขอตัดไปตอนที่เจอเลยดีกว่าครับเดินเสียเวลาครับโอเคเขาวิ่งไปถึงหน้าทางเข้าสักทีหลงทางสักไกลเลย หลงทางกดผิดเควสเมื่อกี้ขืนเลยโอเควิ่งเข้าไปดีกว่าดันเจียนครับดันเจียนHoly Liar The Himmel กลับมาโอเคท่านแนะนำเข้าไปเลยครับจัดทีมด่วนไหมไม่ต้องเริ่มท้าทายได้เลยทีมเราเพอร์เฟกต์อ้าวได้เล่นหนุ่มผมแดงครับเห็นไหมครับบางพัซเซิลครับบางพัซเซิลหรือบางกิจกรรมเนี่ยเราต้องใช้ธาตุที่เหมาะสมในการทำครับใช้ธาตุน้ำแข็งลุยแล้วกันนะวิ่งนะครับวิ่งเลยวิ่งครับวิ่งดับใหญ่อุ้ยผมค่อนข้างชอบตัวนี้นะดับใหญ่มันเท่คอมโบเดี๋ยววันนี้ท้ายคลิปเดี๋ยวจะมีเปิดกาชาด้วยครับผมสะสมได้ถึง10 อันละจะเปิดโชว์เท่าไหร่อุ้ยโอเวอร์โหลด
สายฟ้ากับไฟจำได้ไหมครับจะเกิดการโอเวอร์โหลดตีดาเมจค่อนข้างกว้างครับกว้างและแรงค่อนข้างโอเคเลยเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าจะเปิดได้เขาไหมผมว่าไม่ได้หรอกเพราะเกมกาชาเดี๋ยวยามกันละปาดตาดูให้กว้างๆครับมีมอนเตอร์อยู่ในนั้นด้วย Who are you? What are you doing here? Did you already beat all the other guards? What? I'm not scared of you. A debt collector will come to my aid. Fine. ยอมแพ้ถ้าพวก No. All right. You're free to go. But I don't have the key, unfortunately. โอ้โหเสียเวลาเปิดได้ไหม He says the key isn't here. Shall we try another room? There's one room left that we haven't tried. Sure, must be. ทำได้ด้วยเหรออุ้ยนี่ก็แจ๋วเลยนี่ก็แจ๋วนี่ก็แจ๋วเลยนี่ก็แจ๋วเลยครับนี่ก็แจ๋วเลย Surrender and be gentle. Retribution! ปัดขึ้นไปครับโดนคอมโบโอเวอร์โหลดไปครับถึงก็ตายเลยทีเดียวเจ๋งจริงๆมอนเตอร์อยู่เฉยๆเนี่ยให้เราไปตรงไหนนะโอเคห้องนี้แน่นอนครับสายฟ้าเหรอเจออย่างก่อนโอเคที่เล่นดีครับได้แล้วเดี๋ยวเวลาไปจับเมาสำรวจซ้ายขวาไม่มีอะไรครับไม่เอาตอนนี้มันเริ่มเลยเป็นลิฟต์ขึ้นไปก็ว่าอยู่ต้องเป็นลิฟต์ขึ้นไปต้องใส่หน้ากากด้วยเหรอมีลึกค่อยหนึ่งทีค่อยดิ Where did you rats scurry out from? ทำไมครับ Signora's not going to tolerate this kind of interference in our ทำไม affairs. ครับ So I'll be the one to take care of you. Heard the trouble of having to deal with you herself. ทำไมเฮ้ยหายตัวหายตัวแล้วไงครับหายตัวแล้วไง Don't get frostbite. ตัวแล้วไงครับ No escape. หายตัวแล้วไงครับเอาละลายไปยิงครับ Prepare to be blown away. รู้จักไหมพายุไฟเห็นไหมครับเป็นการคอมโบพายุไฟกระจายออกไปครับธาตุลมกับธาตุไฟครับกันเป็นกระจายถึกจริงวะถึกจริงวะฮะช่วยอะไรLeaving so soon. ถึกจริงวะเดี๋ยวมันโดนท่าไม่ตายกูด้วยก่อนนะ You can't run from death. จริงเจอแล้วของจริงปะเนี่ย Finally, the liar is back in safe hands. Where did that guy go, though? He was here a second ago.
Senora is going to end you. The songs bards sing of your demise will be so terrifying. The people of Mondstadt will never sleep again for the nightmares they give them. Big talk for a guy who still ran off in the end. Chicken. เสร็จเรียบร้อยครับโอเคกลับดีกว่าไม่มีกล่องให้เลยเหรอปกติเควสอย่างนี้จะมีกล่องเป็นล็อกให้ไม่มีจริงๆเหรอไปดีกว่าเดี๋ยวออกมาข้างนอกแล้วครับเดี๋ยวโหให้เดินไกลอีกแล้วอ่ะดูดิเดินไกลตลอดเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ถึงใกล้ๆแล้วกันเนาะ Back. Oh, this is the holy lyre. You managed to retrieve it. The pattern of flowing wind carved on the rosewood, and the strings still feel cool to the touch too. What do you think, Venti? Can you summon Dvalin? Although this lyre is the real thing, I doubt that it's going to work. As you can see, the lyre has been through 1,000 years of history. It's in this condition, you couldn't play music fit for even Diluc's tavern with it. Bards fight to get on the stage of my tavern. Don't make assumptions. Is that really important right now, Master Diluc? And you! Did you just borrow the holy lyre to play music for drunkards to hear? What do you mean? Anyway, we won't be able to call Dvalin with it. The lyre itself is fine, but the strings... You're up, Outlander. Relax, it's not broken. It's just that the intensity of its animo power has greatly diminished. Do you still have Dvalin's teardrop crystal with you? Great! Try to use it on the holy lyre. อะไรก็ไม่พ้นเราสักอย่างซิมโหดูใหม่ขึ้นเลยอะ It worked as expected. This youthful glow. Praising yourself? Really? I was talking about the holy lyre. Holy lyre. Thanks to our traveler friend having purified the crystal, the holy lyre won't continue to lose power. That said, its power is far from replenished. It'd be great if we could get more tears. How can we gather more? I can surmise that Dvalin will already be crying. Suffering alone in some deserted place. Dvalin. Poor baby. This is not something that an honorary knight can accomplish alone. I will mobilize the rest of the knights to assist. When you get the teardrop crystal, please let our honorary knight perform the purification process. Heroes supporting each other and setting out on a journey together. Alex, let me come up with a song for you. Is that all you're going to do? Just sing? Wouldn't be much of a bard if I didn't, now would I? You're so cheeky. You deserve an ugly nickname. Oh, Paimon knows. From now on, you'll be known as Tone Deaf Bard. เราจะได้สาวๆคนไหนมาอยู่เคียงข้างเราหรือจะได้อาวุธ5 ดาวหรือเปล่าไปครับเปิดกาชาดีกว่าช่องนี้จะไม่ใช่ช่องที่เปิดกาชาคือภาพเหมือนช่องอื่นๆนะเพราะสายฟรีครับสายฟรีบอกเลยว่าสายฟรีครับเปิดกล่องไหนดีมี2 กล่องครับอธิษฐานในการเดินทางกับถ้วยแห่งบทกวีก็จะได้ตัวนี้จะเป็นผมไม่ค่อยชอบกล่องนี้ผมชอบกล่องนี้นี่จีนเบลดแล้วก็มาสเตอร์ดีลุกครับเรามาเปิดกันดีกว่ามาดูดิว่าจะได้ตัวอะไรบ้างไปขอให้ได้ขอให้โดนครับขอให้ได้ขอให้โดน5 ดาว5 ดาว5 ดาวไอสัตว์5 ดาว5 ดาวโอ้โหแม่งสกายไรเดอร์ซอสชาร์ปชูเตอร์ออสโหดับใหญ่ครับเดอะเบลครับตัวผมไม่ได้ดับใหญ่ด้วยสงสัยไม่ได้ตัวละครแน่เลยครับโอ้โหตัวละครไม่ออกครับออกแต่ดาบใหญ่อะไรเนี่ยเซ็งเลยอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้สงสัยโชคไม่อยู่ข้างคะอยู่โชคไม่เข้าข้างเราเลยครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ผมจะพยายามเก็บไอ้สตาร์จัดใช่ไหมนี่เนี่ยจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูอีกถ้าเปิดได้เนาะโอเคอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง TPGM ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับดวงไม่ดีเลยได้อะไรก็ไม่รู้วันนี้